125. Pada pertandingan kedua di malam hari ini akan saling berhadapan Sajamango FC melawan Kasibat FC. Sajamango FC dengan jersey hitam dengan susunan pemain Alur nomor punggung 21 bertindak sebagai kapten, Lupan nomor punggung 12, Dennis nomor punggung 10, Renal nomor punggung 8, Presley nomor punggung 13, pemain cadangan Daniel nomor punggung 7. Kasibat FC dengan kostum hitam merah dengan susunan pemain Agi nomor punggung 9, Jairo nomor punggung 11 bertindak sebagai kapten, Jonathan nomor punggung 14, Aku nomor punggung 15, Amati nomor punggung 13, pemain cadangan Michael nomor punggung 12, Leo nomor punggung 10. Wasit yang memimpin pertandingan malam hari ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Andi dibantu asisten wasit 2, Bung Yudi. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Patrio. Angkat bola dulu. Ayo minta bola. Gimana? Karena misi. Itu barang besar nih. Makassar main. Makassar main. Bilang ini bisa kalah ini. Ih, burung mati, Pi. Burung. Itu kan ada bola tuh. Ih, masuk sini. Wasit, wasit main. Kamong pung ini tim ganas ka? Ya. Ganas. Bukan. Lawan ganas to, apa itu? Lawan dulu, lawan ganas to. Iya. Iya to? Woi, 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 woi. Apa lagi, Onyx? Bos. Bos. Lu tolong taruh toko situ. Iya. Gitu ya. Sudah ya. Makasih. Fer, Fer, Fer. Awas ya. Oh, jatuh. Ih, bagus sih. Sorry, sorry, sorry. Berapa gol? Ayo. Aldi. Tengah ada, tengah, tengah. Woi, woi. Tuh, tuh, ayo. Dia jongkok. Nah, tangan. Gol, gol, gol. Mantap, ih. Pica dong. Buang itu. Belakang ada. Wasit terjadi pergantian komander Kajang FC, keluar nomor punggung 13, Fred, masuk nomor punggung 7, Takin. Itu silaturahmi itu. Satu, dua, tiga, back, striker, dua nih, kanan. Sabar, sabar, sabar. Bale, bale. David. Ada 2000. Kasini, kasini. Awas, awas. Ampa boleh, ampa. Ayo. Sekarang mau diatur, nih. Siapa? Mantap nih. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Kasibuat FC, keluar nomor punggung 13, Ahmad, masuk nomor punggung 12, Michael. Ayo, kamu manari lah, lapangan sudah, jang maeng bola lai. Ini biasa, Om. Kapan mulai merdeka itu sadar. Angkat dua. Luar, luar. Kaki luar, kaki luar. Jadi kan katemu trik lai. Ngalah, namu-namu e. Apa? Tau trik lai. Dia yang di sebelah nomor 2 sana, baju putih. Jadi, biasa, biasa. Siram. Se jatuh. Eh, orang nih, orang. Orang boleh. Sama namu-namu. Masih datang. Bale, bale, bale. Hei. Yogi, Yogi. Yogi, Yogi. Lagi. Serius, e? Nggak boleh, nggak boleh. Lagi, masuk. Dua, dua, dua. Dia punya. Ada, aman terus. Sini, sini, pangkai jang jalan. Eh, orang nih. Belakang nih. Buang saja. Coba. Apa itu sih? Joge, ancur. Si ancur, ancur. Aduh, pada mudu. Cepat! Masuk! Mana kurang? Udah. Tuh, ini sih. Kabel tatawa, e. Tatawa. Mama, bisa begini, sekarang jatuh. Ada siksa kamong to? Ada siksa to? To, ada siksa. Seng ada. Baru mulai pertandingan kedua di malam hari ini dengan skor imbang 0-0. Kaka Lani. Lah, kaka itu mana?